Tinini simi rip eba rest in peace hinnani bathak siri. Khoroksa thwithangjak borokni bagwi rip hinmani abo soide na soiya. Bible ni phasingti hinke abo soiya. Tamni hinba rip ni kokmang ongkha rest in peace. Eba khe khakchang dodo thayo tongwithung hini suri mase. Thwithangjak borokni bagwi rip hini sing suriwi manya. Eba khakchangwi tongwithung hini bo suriwi manya. Tamni hinmale kathar elambakno rik sawi naikhe. Khorosasuk thike boni bagwi singtei mungsapanok khlaitai kriyongi thango. Boni bagwi singtei suriwi bo manya suri khebo abote yasak jagya. Tamni hinmale thwimani yagulo mungsapanok khlaitai krui kathang tongmajoro ose bo mathangjakmani kokno khnawi poito khlaina nango. Thwithangjak borokni pholni bagwi tei mungsapanok khlaimanya ja khlaitai abo kaitorse khlainai. Bonotui sing bisi brum brum program khlaibo buino saribo rongphe kutui saribo mungsa samungo sugyangwi thango. Boni bagwi sing suriwibo abote mungsa samungo sugyangwi thango. Boni bagwi sing kwbangma ritual khlaibo abote mungsabo sugyangwi thango. Jasapano kerong rakhok siri jasapano khlaisiri abote mungsapano sugliya a thwijak borokni bagwi tei sini mungsapano khlaitai kuriyongwi thango. Boni bagwi abote mungsapano sugiliya. Tinio kwbangma Christian ongjak thwi tongo phia borok jotono poito khlai thikya o kogya. Kwbangma Christian no mumungsimi Christian phiaba Jisuno poito khlaiabo kwbangma tongo sakti sawi kwbangma no thwinaibo tongo. Jotono sing rifini manya. Rifin kede bores in piso soginaiba sogiya wansukdi Bible tamosa. Sing buino kha hamrina bagwi tatal kok saimanya rest in peace hinmani abo ang boni bagwi suri mase bo khakchang dodo thangwitung hini hinke sing bahaike saiman sabo mathangjaknai sabo mathangjakya sing saise manya abon bagwi joto abo kaitini yagose sing trik khe sungsar bai takjak matanyok khulumani tongmung bai koboljakte tongo omahai phurungmung tei tongmung bai haksalongnani nangnai hinke se sing takjak mathai bai haksalongmani klainai. Hebrew chapter 9 verse 27 srai seke sao salchale joto borno ma theinai a kokno jotono poito ma khlainai theiya ke bukurui mol brum bruni bagi ke phaiya bufru theinai ke bu saimanya pia siur theinai pheba orosao theimani yagulo bus bothum jaknai hini sao kaitini buskango aboni maneno aboni kok mang nongkha khoroksa borok thwithangjak sini yago tei kusupano kuriyongi thango sini thei mungsapano khlaitai kuriyongi thango bebak abo kaitini yago se soguyo. Luke chapter 16 verse 19 to 31 sing khuk tangke saimanai khoroksa ganang bai Lazarus ni kokno sing nugo a ganang bai Lazarus thima yagulo borok janija tongthai jaga soguyo khoroksa ke satok jakmani jagao tei khoroksa ke Abraham ni khuriyo soguyo. Singoro nugo o sangsaro Jisu Kristono poito khlaima bisingtise borok mathangjago tei poito khlaiya hangke bo mol brum bruni horni kundlo khiklai jago. Aro sing a thwithangjak borokni bagwi rest in peace hinibo sing mungsapano khlaimanya je morkeo thangnai bo morkeo no soginai je khakchangma thayo soginai bo khakchangma thayo no soginai abo ani bai nini himani bai mungsapano sugiya abo joto o sangsaro kathang tongsoni soike Jisuno poito khlaima bai simise borok morkini yakni yogui sugo phiaba Jisu Kristono poito khlaiawi o sangsano yakar khangke bo boni sumsoni majra bai kaitor bai bisar thumjagui mol burumburni horok lainai omahai borokni bagui sing rest in peace hinibo hinchini hinibo botei rest in peace ongiya aboni bagui sing khoroksa borokno khoroksa nukhungno kha hamrina bagui omahai tatal kok sini khokti phaite kri sing poito khlainoni khoktui obotui masangya bebak borokno sing rest in peace hinimanya aboni bagui sing sungsani tomung bai gdal thai kri sakno sing khatui ma tonnai sini khukno sing naragi ma tonnai kaitor norok jotono hamari khlaitun amen.